Wuov naaic yie mbuoqc dorngx nyei naaic. Daaih faaux ndau daaih yie bun dorngh. Heuc Zon A'mih daaih, wuov dauh dorn ni. Faaux daaih, mbuo a'youz bun dorngh. Naaiv ih hnoi yie mbuo mingh hei nzuonx. Nduov, biauv cingx daaih. Hmuangx gorqv, maiv maaih dienx. O, mborqv zuqc naaiv dauh gu'dorn daaih nyei. Naaiv, mangc gaax oc. Yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc gaax yie mbuo maaiz haaix nyungc oc. Yie mbuo mingh hei nzuonx. Maaiz duqv mv deix se saqv. Naaiv saqv mbuo dorh daaih, deix mbuo cauv deix se zong nzuoqc zong oc. Mbuo zong nzuov, hnangv hnoi zong nzuov yie mbuo ziux daaih bun mbuo mangc. Mv deix di-sen orqc, mbuo heuc zoux di-sen biouv. Mbuo muoz-doic mbuo heuc zoux biouv-sen orqc. Deix se mv deix ninh maaih i nyungc. Ninh maaih i setv, maaih setv baeqc nyei, maaih setv siqv nyei orqc. Naaiv mbuo maaiz siqv mv deix, gan zinh mbuo gorngv siqv mv deix ndaang. Deix se sung oc. Sung naaiv mbuo dorh daaih ziux zorpc jiex orv orqc, zorpc daaih ndaangv ndaang nyei fai mbuo daaih ipv, ipv daaih kuv haic nyei sung aqv. Gorngv ih hnoi yie mbuo maaic duqv ga'naaiv camv. Deix se ga'naaiv ndaang. Wuov deix ga'naaiv nduaih orqc, mbuo saac wuov, ganh zei zei heuc zoux saac. Kaax aengx deix se nzuov. Deix se nzuov orqc. Aengx deix se orv mbuonv. Naaiv deix orv mbuonv se kuv haic nyei oc. Yietc norm hei se maaih yietc dauh mienh maaic hnangv oc. Mv deix, deix se yie mbuo cing-jaa maac mbuo maaic. Haaix dauh mienh muoz mbuo mingh taux ndiev mbuo nyei cin-horh hei mbuo oix nyanc orv mbuonv nor mbuo bieqc daaih hei mingh lorz yie mbuo cing-jaa maac wuov. Ninh mbuo ganh ganh maaic hnangv deix. Ninh caux deix se mbuo heuc zoux gamh zaaiv. Faix-faix naaiv orqc, beiv duqv se zeiz heuc zoux gamh zaaiv mv zeiz orqc. Gorngv zunh se ih hnoi mingh hei zungv duqv camv nyungc nyei orqc. Mingh hei nongc nzengc nyaanh aqv. O, yie aengx mangc gaax daaih orv deix. Miev, daaih a'youz bun i norm dorngh mbuox. Cuotv ndau ga'nyiec mi'aqv. Cuotv ndau ga'nyiec aqv. Orqc. Naaiv yietc dauh nongc i norm orqc. Daaih bieqc ndau daaih ndaaux yuoqv haic. Sin haih tov youz niaa. Fungc deix nor gorngv. Tengx a'youz tov naaiv, a'youz bun i norm. Guai nyei orqc. I dauh dorn sieqv guai. Duqv nyanc aqv. Yiem ndau gu'nyuoz duqv ndau ga'nyiec yuoqv haic naaiv. O, zorqv don zueiz zengv ndau nyanc duqv. Yuoqv haic, mv duqv cuotv ga'nyiec. Dangh nqorngv mun. Meih die mbuo mingh haaix lauh aac? Mingh zoux gong mingh. Meih die caux meih maa zungv mingh maaic gong. O, i muoz se yiem naaiv se yiem ndau duqv mv duqv mingh haaix lauh oc. Mingh Sin nyei mbuox heuc haaix nyungc oc? Mingh Zaih. Orqc, duqv 40 hnyangx? Duqv 3 hnyangx. 3 hnyangx lengh. Orqc, mbuoqc biauv nitv mv dauh nyei. Dorn nitv heuc haaix nyungc? Ndong Fuqv. Son Fuqv. Orqc, duqv 40 hnyangx? 3 hnyangx. 3 hnyangx hlang gorx orqc. Zeiz duqv hlang. Dauh se mingh sieqv naaiv i muoz. I muoz. Zeiz aqv. Son Fuqv ih zanc maiv nangc gorngv waac camv aqv orqc. Son Fuqv dongh hnangv gorngv waac yaauc. Dangh yie taux meih nzoh. Nziex ndiangv. Yie ndor zungv maah. Ndiangv mbuo faix faix nyei wuov. Ndiangv mbuo faix faix. O, kaaix naaiv yuoqv gorx. Longc yuoqv gorx. Kaaix aengx ziux diqv dien mbuoqc kaaix. Ziux diqv dien aa deix nyei cong kaaix. Aa deix nyei cong se yaac baeqc lorh, mv buatc nziang orqc. O, gorngv diqv dien maah. Yie naaic diqv dien oc. Nor se heuc haaix nyungc? Nor se semh guaih maah, semh guaih hnyaan maah. Nor ni? Nor se semh guaih, nor se ndau wuov buix dorc camv hnyaan, nor se sem. Nor sem guaix naaiv, nor ga'ndiev naaiv guaix hnangv guaix nor orqc. Mv horpc se sem faaux naaiv. Nor se dongh daaih nyiuv, nor se gu'nyuoz. Nor se ndau wuov gu'nyuoz fim. Mv deix ndau wuov sem. Nor se heuc norqc nor maah. Mv deix maiv gaengh congx naaiv, deix se nyei normh mv guaih maiv gaengh congx aqv. Nor se norqc. Mbuo nzuonx naaiv. Hnangv laeh. Ndau nor naaiv. Njiec nor ndaix yuoqv, yie nor biauv nyei, nor biauv maaih dauh caux mbuo nziaauc niaa. Mbuo ganh yiem. Daaih mienh zorqv zoux ganh zaqc ni. Maaih mienh zungv ganh mingh yiem nyei biauv. Mingh nziaauc se mingh aqv. Yiem zanc naaic maiv yaauv.